إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ken palle waxinu keni taxi tammunde kabundi ɲa yi. Kitaben xottu ɲillanden di, a toxo ŋa ni Fiqh al-Asma al-Husna li Sheikh Abdurrazzaq, hafidhahullah. A taxi kabundi, aqsami asma'ullah, aqsamu asma'illahi min haythu al-ma'ani. Ken taxi hillandi, manati a kutunda hillandi. Alla toxonu ku, i ga taxandi, taxandi mana gankaxundi moxo be. Alla toxonu, i ga da mana nciha hana be koy, hillandi, sikkandi, kundangi taxu dangintendi. Taxu dangintendi. Denke hawtu kitabe ke derin kara 47 ɲa yi. القسم الرابع. Taxandi naxatandi ŋa, الأسماء, keni toxonu ɲa yi, الدالة على جملة أوصاف عديدة. على جملة أوصاف عديدة. Toxonu kunga Alla dangani ga koyindi. Maxankutu irigante ɲa yi. لا على معنى مفرد. Kun toxonu, i ma koyindi mana bane. فإن من أسمائه سبحانه. Awa gelli Alla toxonu ɲogonu yi. Sennaxu ŋa Alla kebe da bakka way bira naxa sire kontoye. ما يكون دالا على عدة صفات. Awa gelli kun toxonu yogonu yi i ga koyindi, maxankutu irigante ɲa yi. Ke ɲa na Alla bane da toxoyi. Toxo bane, a na maxankutu gaben koyi. ويكون ذلك الاسم متناولا لجميعها. Ken toxo bane, a na ɲa wutundana yi kun maxankutonu su dangani fereng. Toxo ke ga da maxankutonu ku benu wutu, ku koyi wala. Toxo ke ga da maxankutonu ku benu koyi, a na kati su wutu. تناول الاسم الدال على صفة الواحدة لها. Xo, toxo yogo ga maxankutu bane wutu moxo be. Toxonu wa Alla da, i na maxankutu gabe ŋutu, manati i na maxankutu gabe koyi, i na kun maxankutonu wutu xa. Xo toxo yogo, a ga maxankutu bane koyini moxo be. ومن ذلكم, awa gelli kun toxon cihanu yi Alla dangani, أسماؤه تبارك وتعالى. Alla toxonu ku. Alla toxonu ku, a harni kuɲa konanda usasa. أسماؤه, Alla toxonu ku, تبارك. Tunka kebe a xeeri nga ngaba, وتعالى gan kallangunta. المجيد. المجيد, o na ti dare tunka. Xa darondin ci hebe gani ke yere, a warni hasanan dangani yere. Alla daronte ɲani ti maxankuton cuyi feren. A warni kun kara kara an danganiya. والحميد tige tunka. Alla tigante ɲani ti tigaraxen polla ken cuyi feren. A warni kun xa fatan pancan dangani. والعظيم. Tunka dare, daroye be gani xoroye ɲayi. A warni ken xa fatan panci. والصمد. A xani toxoyi, a ga maxankuto bugandini Alla dangani. Ken gani maxankuto ɲurbayen ŋa. الصمد, tunka kebe ga timme ti maxankutu kallangun tompo gaben cuyi. Mana maxankutu kallangun ten cusuyi feren. الصمد, tunka be ga timme buru maxankuton cudi. والسيد, a do immanke, a ga immankaxu fincudi feren. Ku toxonu kundu, Alla toxonu ɲaniya, xa kuna geli toxo xoro xoro ɲayi. Bon, i ni toxo su ga kudi kundu maxankutu baane nta bakka noxon di, na maxankutu gabe ɲa wutu. O na toxo Cheikh ɲimme maxa. فإن المجيد. Toxo be ga ni Alla danŋa nanti tunka daronte. من. Ken na tunka ɲa da maxankuto, اتصف. A ga maxankute, a ga maxankutu, manati a ga maxankuti, soron ga da maxankuto, ma tunka, a ga da maxankuto haqi gankaxu, na maxankuto ti ken maxankutoyi, بصفات. A ga maxankute ti maxankutonu yi, متعددة, i ri ganto ɲagani, من صفات الكمال, geli timmaye maxankuton ŋa. O ga na ti المجيد, daro tunka, a daronte ɲani ti maxankutonun ŋa, maxankutu baane heti. ولفظه يدل على هذا. المجد, a digan xotten da ke ya koyi. Gaboye. فإنه موضوع للسعة والكثرة والزيادة. An ga na ti المجيد, a ken ŋa a terinten na yurubaye ɲa kamma, a do gaboye, a do jidiye. A ga xo an ga ti tunka, maxankutu gabe, manati maxankutu yurubanto ga da, a do maxankutu daro gabe ga da, wa hutu kono buru. An ga na ti المجيد, a ga xo an ga ti Alla da tunka yurubante ti kallankaxun ŋa, a ho gabe. Tunka, a ga kallankaxu ti kallonkaxun po gaben ŋa, a do kallankaxun po jidinte. ومنه قولهم. Awa gelli, المجد ke, darontaxu ke, na xotten ŋuretu, a ga xobe kinna, ومنه, awa gelli قولهم. Arabu n ga ra koyi xa nanti, في كل شجر نار, manati, في كل شجر نار. A ga itte su di, i be ga itte su di. Mana itte su, an ga ra wa yi a presini na i be mbugandi. Na horo horo na i be mbuganda noxon di. واستمجد المرخ والعفار. Marxu ɲitten do afaru ɲitte, kun jidi nan xoto kun ɲittu ku tuyi, i gabo nan xotiye i be bugande. فالمجد, manati فالمجيد, i ga na ti فالمجيد, daroye ke kundu, يرجع, a sagene, kalma ke sagene, إلى عظمة أوصافه. A sagene katta a maxankutonu n daroye ɲa yi, i xooroye. Ke ɲa ni Soninkon na ti المجيد tunka dare, tunka xoore. A da ken daroye a xoore n ga ni. A ga ro no folla kuncu di fewo. Alla jaaten nan xoora, a toxonu nan xoora, a maxankutonu nan xoora, a gollu nan xoora. المجيد. يرجع, a wa sagene, إلى عظمة أوصافه وكثرتها. A wa sagene katta a maxankutonun daroyen ŋa, ken ni daroye be ga ni xoore, an ga Soninkan xanne ke, o na daroye liti. An dara daronte, an dara xoore. Ko kallankaxun xa ga ɲaana, mana fatanto ŋa Soninkan xanne ni moxo be. وسعتها, a wa sagene katta xa xadi, a maxankutonu ɲurbayen ŋa. Nda wari, o ga na ti Alla danŋa المجيد, ke kalima ga sagene katta mana be yi, ken ni ke yi إلى عظمة أوصافه, katta Alla maxankutonun xooroyen ŋa. An ga na ti a maxankutonun daroyen ŋa ti xooroye, a di gaboye, a di yurubaye. وإلى عظمة ملكه. المجيد toxo Alla danŋa ni, a wa sagene na mana kinoyi maxankutoye Alla danŋa ni, nanti a mare nan dara ti xooroye, وسلطانه, a da tunkaxu. وإلى تفرده. المجيد wa mana kinna ŋa xadi nanti Alla bana naxu بالكمال المطلق, ti timmaye ɲa xa waranten ŋa. Ho ma siti bakka di, Alla timmanten ɲa ni moxo su kamma. والجلال المطلق, a do kallankaxu ɲa xa warante. والجمال المطلق, a do haramparoye ya xa warante. المجيد da ku su kini maxankutoyi Alla danŋa ni سبحانه وتعالى. فهو, Al-Majid ke kundu, Al-Majidu ke kundu, Al-Majidu laysa dalan ala ma'na wahidi. A ma mana bane koy. Wa innama huwa dalun ala sifati adida. Al-Majidu kundu a koyindi maxankuto iriganto ɲa yi bane heti. Ke ga hay kutundanci hay go Alla toxonun noxondi. Wal azim, o ga na ti tunka dare ti xoroyen ŋa, man, ken ni tunka ɲa yi, lahu kamalul azama. Daroye ti xoroyen ŋa, a ho timmanten ga dangani, fi asma'ihi wa sifatihi, i toxonun di maxankutonun di. Alla toxonun nan dara xoroye nan xota su yi, wa sifatihi, a maxankutonun nan dara xoroye nan xota su yi, wa af'alihi, a gollu nan dara xoroye nan xota su yi. Al muttasifu, o ga na ti al azimu, tunka be toxon ŋa ni ken ŋa, o ga tunu ti ken toxo yi, al muttasifu, ke al azimu kundu, tunka ke kundu, a maxankutunte ɲa ni, bi sifatin kathira. Ti maxankutu gabe, min sifatil kamali, gelli timma maxankutonun ŋa, wal jalali, a do kallankaxu, wal jamali, a do haramparoye. Was samadu, o ga na ti tunka timmante ke, a xa kundu toxo wa ni Alla dangani, a mana, huwa wasi'u sifati. Nanti tunka maxankuto ɲurubante ɲa ni, azimuha. Maxankuto ke fo dare xoroye di, as-samadu wa ken kinni Alla yi, mana di. Alladhi, samadu ni tunka ɲa maxankuton ŋa, toxo ke ga na koni, tunka ke be kamula fi ilmihi, a ga timme i tuwaxun di, ay mankaxu nan timme i tuwaxun di. Ken ɲa ni digande pendi, ga na ti as-samadu tunka timmante, nan kari bakka tana su yi. Tana no nda xerexere ti hajunon ŋa. Ken ŋa wutu ger nanti noxon ta yi, ke wada, ke wada, ke wada, ke wada. Wena samadu, ken ni maxankutu yurubanten kama ɲa yi, maxankutu dare ti xoroye kama. Ti xoroye kamma, maxankutu dare ti xoroye Alla dangani, alladhi, tunka be ga da samadu kita toxo yi, a ga ɲa kamula, a ga timme fi ilmihi, i tuwaxun di, wa hikmatihi, a ri gotoyen di, i kitanciraxunden di, wa hilmihi, a da noxaxun di, wa qudratihi, a da raniyen ŋa, wa izzatihi, a da semben ŋa, manati a kallankaxu ti semben do niyinden ŋa. Wa azamatihi, a ga timme i daroyen di ti xoroyen ŋa. A ma ken pe kumbane de. Wa jami'i sifatihi, a ga timme i maxankutonun cu su di few. As-samad, a timme hoho su di few. Kuttun konto, i kori sikki, i jongayi, a sigitiya. I da xerexere ti hajunon ŋa. A di hajunun ciro. A kari bakka hoho su, noxon ta yi sakati ke a na mini na, mana yige. Ke hayi toxonu ntaxandi sikkandi, naxatandi ŋa nan paki toxo. Fa hadi aqsamu arba'a. Sheikh nti ku taxandu naxati kundu, min al-muhimmi ma'rifatuha. من المهم معرفتها ومعرفة ما يندرج تحت كل قسم منها. Awa gelli ho hammintaxunten ŋa, sere gan xa hammintaxunu ta yi an na tu. معرفة ما, a da na fon xa tu, يندرج تحت كل قسم. Ku be ga rono toxo xa sure maxankutoy Alla da an na ken tu منها, gelli ku toxo, ku toxonu mana taxandinto kuyi. An xawa an ɲa sere da hammintaxuyi an ni tu de. من أسماء الله الحسنى, gelli Alla toxonun ŋa. An na Alla toxonu kutu bane hede. I dan ke taxandi moxo an na ken tu. Mane xa lono taxandinci ha su noxon di. Alla toxonu ku di. An ga na Alla xilli ken bire keta. An na tu ken bire mana kallanko benu ga toxonu ku di, a ga kutunda xa be noxon di. ففي ذلك نفع عظيم. Awa ken tu yeri do Alla toxonu ku mananu ku taxandi ke kundu munna ha dare ti xoroyen ŋa. وفائدة، faida xawa ken ŋa o na ti naha جليلة a kallanŋun tegani في باب فقه الأسماء الحسنى. Folla kendi ken ŋa ni Alla toxonu mpahamiyen ŋa الحسنى. Toxonu kumenu ga mpasu toxon cuyi. Siroye di. ومعرفة مدلولاتها. An kawa xadi seren nan pammintaxu xa xadi. Toxo ke a ga da kebe koyi. An pakito, o da ho jongi ma, i ga nta jongi moxo yi. A ga ti, ففي ذلك نفع عظيم. Toxonu ku maxan kutondi. Naha xore ke wa, an ga ken kitana في فقه الأسماء الحسنى. Toxonu ku famiyen di, kun ga ni toxonu i ga mpasu, toxon cuyi siroye di. ومعرفة مدلولاتها. Na xore ga kitene xa xadi. Toxonu ku tuyen nga da kebe koyi. Dalil, mana toxo su ga dan kanda katta hube, naha xore an ga kita ken noxondi xadi. وما تقدم فيه أيضا. Kebe ga dangi xadi, awa ken po danginteni xadi, دلالة xurandinde ma kandandinde nan koyindanŋa, على أن أسماء الله كلها نعوت. Awa koyini nanti Alla toxonu ku su ni maxan kutonu ɲa yi. Boni, an ga na gelli kutunda hana ke hayi. Maxan kutu a ga taxandi. A do toxo banu nga taxandi na maxan kutunu, a ken ga duranci kiti maxan kutunu benu. Fillandi, sikkandi, mana atandi. An ga tu bane suntano ke, a ga nta maxan kuto gayi. Awa ku fo danginto an ga na kuntundi gogotu. Awa koyini nanti Alla toxonu ku su ni maxan kutonu ɲa yi. ليست أعلاما محضة. A ma ɲa tagumance bane Alla dangani. Ibrahim toxondi tagumance Ibrahim dangani. Soron na to a do soron kutun na bugu me di. Ken peti Alla toxoyi. Alla toxondi tagumance a dangani xa ken bane heti. Maxan kutonun xa na noxondi. Ken ɲa na ga ti, ليست أعلاما محضة. Alla toxonu ku feti tagumance bane kottiya Alla dangani de. لمجرد تعريف, nanta o na tuta i bane kotti tanay, mana nta di, tiganden nta di, kallanka unden nta di Alla dangani. بل, a fe, هي, toxo su ga Alla da ken toxo kundu, أسماء, toxo wa ni, مشتقة, a boxonte ɲa ni, دالة, a ga koyindini على معان, mananu yi. I na ti toxo boxonte, a wuren mani xa, toxo be a ga boxene, an ga fo ɲina noxondi. Maxan kutu kallanŋun tey, Alla dangani سبحانه وتعالى. دالة, a ga koyini على معان, mananu, هي, ken mananu kundu, صفات كمال, timmayen maxan kutonu ɲa ni, قائمة به, ken maxan kutu timmante siginte ŋa ni ti ken toxoyi. Mannati قائمة به, قائمة به, ke maxan kutu siginte ŋa ti Alla yi. سبحانه, sinnaxu ŋa Alla kebe dangani, bakka wabira naxa sire kontoyi, توجب له المدح والثناء. Ken ga tigande wajabindini Alla dangani haqqey, والثناء, a do tiganden caga sagande. Toxo su ga Alla dangani, a boxeneya nan koyindi mananu yi. Kun mananu kundu, timmayen maxan kuto ɲana siginten ga ti Alla yi. A ga wajabindini Alla da haqqey, komo nga batta ti kumpa kuyi, ken ga ni tigande, a do tigande saga sagande Alla dangani. فمن أسمائه ما يدل على صفات ذاتية. Awa gelli Alla toxonu ku yogonu, kun ciginten na ti jaate maxan kuto ɲa yi, an dangi kun ŋa xo biraye. A do maxan kutu hananu benu gari kutunda hana ke noxondi. Toxonu ɲa ni الحي, tunka birante, a ga koyini jaati gankaxu maxankutoy Alla dangani. Ken ga ni maxankutu wurginte, maxankutu timmante, komo nga Alla batta ti ken. ومنها, awa gelli toxonu ku yogono xay xadi, ما يدل على صفات فعلية. Ken ga koyindini maxankutonu yi, golli maxankutonu ga ni kunŋa. الرحمن, manata الرحيم, الخالق, kundi menu dagana. Jaate maxankuto ɲani, xayda xiri golle maxankuto ŋa. Honna ti manati, jaate maxankuto ɲani, xa jaati maxankuto be ga ni a siginte nati golli ɲaŋe ɲayi. Manati المتعدي. ومنها, awa gella Alla toxon ku yogono xay, ما يدل على صفات تقديس. Honu xawano kunuŋa i koyindi maxankutonu ɲayi Alla da. Darondi maxankutonu ga ni Alla i ti senondindeŋa. وتنزيه. A ro na Alla seno na latondi bakke way benu naxa siyuŋa. Anda kuŋari kutundanu, kutundanu ku noxondi. ومنها ما, awa gelli Alla toxonu ku mananun taxande yogo yi, ما يدل, fo be ga koyindini xala على جملة أوصاف عديدة. Maxankutu njamay i riganto ŋani. Kuɲa hay taxina, taxandi naxatandi lagare ke. وليس فيها, fonta Alla toxonu ku di مطلقا, feren feren, اسم, toxoyi, لا يدل على صفة, a ga nta maxankuto koyini. Ho nta Alla toxonun di, ken ga nta maxankuto koyini. O tanda modinu ku gonya laxe ke bono yere yayi. Gundun toxonu benu gi maxa, ho hana, gundon ta Alla sariya ke di. Mahamudu ga ma kiɲandi soronŋa. Ama sere su duran xerexeti foyi a jonginten ga ni sariya yi. Naam, wala soron xerexeti gundon ŋa ke. Hudhayfa da munafiqinun toxonun kona dangani. An ken na tu karni munafiqi ɲa, kareti munafiqi na ma ina hananga. Duran gundu xerexerente ɲani kenŋa. Xa ho be jonginten ga ti sariya ɲa yi. Ken sariya xa sigi tinŋe ŋa ni tawhidi ɲa yi. Ken tawhidi yo kun ga ni Alla tuyiɲe ta toxon da maxankutonun ŋa. Fontano gundoyi ken di fare ŋa da ken foxondi. Ho hana, a xa modi ngollum bono ba xa ti toxonu naxa ma gundonu ɲa di. Hillandi toxonu benu ga xa maxa. Toxo dinka ŋari ɲaŋo ɲani. Alla xa toxono Husna, Al Husna. Impasu toxonu ncuyi siroye di. Sikkandi xa toxonu toxon binno ɲani. Qurayen ti noxondi maxankutoyi. Toxorandi fo ke danganiya. Alla toxo feti. Alla toxonu feti. Bawni, وليس فيها. Fonta Alla toxonu ku toxon noxondi مطلقا feren. اسم, toxo, ho fonta Alla da fere toxoyi, لا يدل على صفة, ken ga nta maxankutu kallanŋute koyini Alla danganiya. والله جل وعلا, Alla kebe gandara a gan kallanŋunta, ti kallankaxu nonun cikki suyi, أثنى على نفسه بأسمائه, a di du tiganden caga sagandi ti toxonun ŋa, وتمدح بها, a ra du tiga ti toxonu kuyi. قال تعالى, kallanken ti, الله, keni tagumance Alla dangani a ga da batiyen paqi gankaxun cigindi, a bane koti da, a tanan batiye gani gare, لا إله إلا هو, bati tunkante di a ga nta Alla, a tana bati tunkante di tonŋu kamma a ga nta Alla, a tanan batiye ni gare ɲa yi. Ke tunka be gani Alla kundu a bane gani bati tunkanpo tonŋunte, له الأسماء, toxonu ku wa dangani, toxonu wa dangani. الحسنى, kun ciren gani nan xoto toxo kutten cuyi siroye di, bawni maxankutu kallanŋunto ɲana a dangani toxo su noxondiya. Toxo yogo maxankutu bane, honi daten maxankuto, honi gollen maxankuto, honari, kinna maxankutu gabe ɲa kappameyi. وقال تعالى, kallanken ti, ولله الأسماء الحسنى, toxonu wa Alla dangani toxoyi, kun cire ɲani nan xoto toxo kuttun cuyi siroyeyi, bawoni maxankutu kallanŋunto ɲambaka Alla dangani toxonu ku noxondiya. وما كان من الأسماء جامدا, hube gana ɲa toxo simpinte ɲa gana ɲi, غير دال على صفة, toxon binne xa kir, a ga nta maxankuto koyini, لا مدح فيه, tiganden ta di, ولا دلالة له على الثناء, a ga ma tigande saga sagande koyoyi Alla dangani, لا يدخل, ken toxon tarono في أسماء الله, Alla toxonondi feren. I ga ti Alla toxo ɲa ni bire su a ma fahamu. Imma jinnan toxo, imma perdunto, imma bidiya ganko, imma famin balaxu, na ken toxo sago Alla ya na Alla toxo heti. لأن أسماء الله كلها حسنى. Boyni Alla toxonu ku su ni fo siru ɲa yi. O maxa ti fo siru, Alla toxonu ku su ni fo yi. I ga n pasu ho sire su yi. I ga n pasu toxo su yi siro yi. Boyna ken toxonu, toxon binnen ta di. Ay, ke digame بالغة. Alla toxonun ken parankiɲa في الحسنى. Siroyen di. نهايته, siroyen kempa. وكماله, siroyen po timmante. وذلك, ke maxan kuto kite Alla toxonun di ya. Domani xa sababu yi. لدلالتها على صفات الكمال. Boyni a koyindi timmayen maxan kuto ɲa yi. ونعوت الجلال, a do kallankaxu maxan kutono لله, Alla danŋa ni سبحانه, sennaxu ŋa Alla kebe da bakka way be naxa sire kontoye, وتعالى kallanke ga ni. وبهذا, ti ke moxo ya ni, يتبين خطأ قول من, seren mputunden ga bangene, sere kebe, عد الدهر, a ga da bire ɲiriga, jamanen bire, jamanen ŋaxati, a ga da ken ɲiriga, اسما, nanti ken xa ni toxo من أسماء الله الحسنى, gelli Alla toxo, toxonu ku benu ga n pasu toxonun cu siroyi di, مستدلا على ذلك. A kaman ga tini i ni dallu ɲa, a ga tini i ni dallu ɲa ken moxo danŋa ni, بالحديث القدسي. Ti hadis qudusi ŋa, hadis senne ŋa, a do hadis kuttu ŋa bugu me wure boyini, faren ga tini Alla ti: يؤذيني ابن آدم. Alla kallanke ɲimme ga ti ke hadise noxon nanti Adama renme ŋi n ke Alla torono de. يسب الدهر, a ken na jamane ɲa kana, bire jamane, bire ŋaxatino. وأنا الدهر, ɲa ni jamane ŋa. Alla ga ti ɲa ni jamane ŋa. A ken maxa wure ni, Alla xoso do toxora jamane ɲa yi. Xa ma tu nanti jumla lagare ke kundu, ke ɲa nda muradun bangandi hadise ke noxon di. A ga ti بيدي الأمر. بيدي الأمر. A finu ni ɲa kitten di. أقلب الليل والنهار. N ga wuron do kiye ɲillan kuppana. Ke yan daharu ke mene. Alla nta tini, Alla muradun ta nanti ke ni fo ɲa yi, xa nanti ke yana ke ɲillan kuppana xadi. Ken pay tage ho ɲa yi. Alla hiti tage hoy, a toxonu pir tage hoy. أقلب الليل والنهار. N ga kiyen do wuro ɲillan kuppana. Ke ɲa ni daharu. Wuron do kiye ɲillan kuppe ɲa ni daharu ŋa jamane ŋa. متفق عليه. Bukhari do Muslim ke hadise noxon di. إذ ليس فيه دلالة. Cheikh Abdourazak ti, a feti Alla toxoy boyini, ama koyyen nta di. Koyyen nta ke di nanti Alla ga ti أنا الدهر، على أن الدهر, nanti bire ŋaxati ŋa jamane ŋa, من أسماء الله, a na gelal toxo ɲa yi. لأن الدهر هو الزمان. Boyini ga na tanda الدهر, jamane ɲa ni, bire ŋaxati. والله تعالى, Alla be kallanke ŋa ni, هو الذي يقلب الليل والنهار. A na wuron do kiye ɲillan kuppana, ke ɲa he daharu ke kundu jamane. فمن سب الدهر, i be ga na jamanen kana, Alla xa na jamanen ɲillan kuppana. وهو المسخر مقلب, an ga na jamanen ka, bire ŋaxati, bire ke waxatin xa kundu, a xa yante ɲillan kuppante ɲa ni. رجعت مسبته, an kama, an ga na fo xa yante fo illan kuppante ka. An dan ken kayinde a sagene ya, إلى مسخره ومقلبه. Kata xa yandana ɲa yi, a da illan kuppana. N ga na fare xi, a da digamen ko an da bane kotita, maw, an da fare ke ka. Itini mani xa, i na ti a da fare xi ya na ɲa kama hare ɲimme ka. Alla nda jamanen taga, i be nda jamanen ka, an da jamanen xa yandana ɲa ka, manan ni ke ay. وهو الله تعالى. Boyini, bire ŋaxati, jamane ke kundu. A xa yandana nda illan kuppana ni Alla yi, Alla be kallanke ŋa ni. وقد بين الله ذلك. Alla da ken bangandi hadise ke di mene بقوله, ti digame a ga ti, بيدي الأمر. Finu ni ɲa kitten di, أقلب الليل والنهار. Ɲa na wuron do kiye ɲillan kuppana. Ke ɲa he daharu ke kundu. والدهر اسم جامد، اسم جامد. الدهر, a ti toxo simpinte ɲa ni, toxo binne ɲa ni. لا يتضمن معنى, a ma sanqaxundi mana yi, يلحقه, ken ga daharu ragandini na kahu, بالأسماء الحسنى, na kahu na ragandi Alla toxonun ŋa, toxonu ku benu ga ni Alla bane a toxon ŋa, i ga n pasu toxo kuttun cu yi siroye di. Li'annahu, bawni i ga na tanda daharu kundu, a ken ŋa ismu lil waqt, waxati ɲa toxon ni daharu ŋa jamanen ŋa, wa zaman a do bire ŋa xatinu, wa asma'ullah, Alla toxonon xa kulluha, i su husna, i su sire ɲa ni, laysa fiha ismu jamidu, toxo simpinten nta noxon di, maxan kuto ga nta bakka noxon di. Ke kundu, o no haqilan toxo ke di siri. Nanti ke jama lagare halakinte. Ma jama lagare me jama lagare noninte wari. An pe Alla kana de, a xa ke wa soro maxa digamun di de. Bire ŋaxati ma me langire ŋaxati wari. Hani, an pe Alla kana kundu. Bire ŋaxati ma du taga, Alla nda taga, a nda xaya, a nda illan kuppa. A da ŋongo ke ɲa yi, an na maxa jaxali, an na maxa lasami, an na maxa bitte, an ga hokono bire ŋaxati ŋa. Na woro watni, jama lagare, jama lagare ken ken de, jama lagare soro ma ɲa. Jama lagare bono. O muradu nga do a soro bonoyi. Jama lagare fitna nga bo. Jama lagare fitnanten ni. O muradu nga nanti a soro fitnanten ni. Xa perdintaxu be ga no na jamanen ka. Jama lagare halakinte ɲa ni. Jama lagare, jama lagare noninte ɲa yi. Naam. A ra wa ɲaana an muradun pay do soro ku benu ga bira noxon di ya. Xa hadisen dan ke wa bakka ali hala ke, ke koni moxo ali hala ya. Yasubbu dahar, a ga jamanen diga murnu na kana boto buru. Wa ana dahar, ɲaani jamanen ŋa. Toxo feti Alla dangani ya. Mana ɲanda, wuro do kiye taga na xaya, na illan kuppa. An ga na ken ka, an di ɲa ka, an ga na diga mburu, an di ɲa diga mburu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.